Hello babe song, puila no norok joto no lamsogo ani da Kokborok disclosure channel ang norok ni takuk Andrew de Burma. Hinke tini norok no ang belai ke no pipeline hambai rinani muchungo tamne hinke norok ni asuk hamjak manui ang tini o da Kokborok disclosure channel no 1 lakh eba 100 ke subscribers klaiman kha. Hinke abani chaitok mani baisimi ang klaiman mani ungya abo joto no norok ni hamjakma te support khlaimani baisi norok kri hinkangke ang bo kuno khlaiman ya hinke abo no bayab song ang norok no tini ani YouTube journey ni story kisa norok no short khlai sawi khnarnai te 100 ke subscribers complete khlaimani special Q&A video khlainani kokno bo ang sanai Pia abo ni slai sekang norok no kisa kok sajaknai tongo abongkha ang je asa chakma nakar sanmani video snamthaniwo baksa borok comment khlai sawo je asa chakmani kaham khlai kokta sadingnai hinke ang abo no norok no clear khlai sanani muchungo ang asa chakmani kokno kaham khlai sanani muchungo ateya sikokle kuno dino sikok gosia haya deba hinke mairum khongnai bo sikok no te gunda khongnai rok bo sikok no haya deba Pia oro comments hamya khlaine rok kheba manjakliya asa chakma songkeba manjaka okongno sananayo nge asa chakmani abo kuno mistake bo hinimanya tamninke bui comments hamya khlaifano bo ati khlai kok hamya sawi reply nani abo to kok yable Pia a video ang snamani ani je purpose abongke asa chakma bo ano je personally bo kaham ke nakarsan ka ngate videos namai bo nakarsan ka norok ni bagai bo nge next time bo te ati tangthung bini khasi jasitung bo lama kahmo himsitung hini ang bono bekas sebaya tei khlai video khlaimani se tamni ke bo o video no nugi phano kaham wan sukmung bini bekhau phaisitung mani ani naharmung pia je bo ano saka abo besuk jorate kubui abo ang bo saiman ya bini kokni mote khlaise ang oro saw ani kok sakbai thangni kok ang oro kaisa pano bano gei eba snamai samani kre je bo video sawi khnarika okongno se ang bukhuk bai norok no explain khlai khnaro kha khlai norok okongno clear angkhana ngke tabuk asol main te khorokja je sikang makhang nukja gei khuk hamya kariwe kok sanani chengnai boke bo ha koro bo ha bai tongkhajani jeng saimanliya asa chakmale asuk jorati phano bo nakar sanka boke biang kemaka hno asa chakma bini video sawi khnarika puila sikang kok hamya sanai bini a dol chenai ani dol no to asuk shini mama yana no abage bini bage asuk kok hamya sanai kuri ang live hai puru anu buya asuk ke hamya ke comment khai tongmani hai pano ang kun saya ani no biwani masu dol tongmani no logi man khana no angang ke bo wang baksu no 아주비네 야로 꼭 샤이동나이 매니저 아몬 간게 진저 포르니 돌아와 지금 또 샤리고 아자가와 기서 베라이나 하니 탕만이 보고 있거든 간게 오퍼 안 라이브 파이트 동만이 이게 보노 아니 폰나이네 보노 장나 하니 쳐 이게 라이브 파이트 동프 아니 오라스게 부이 하미야 하면게 커멘트 카이 동어 할뻔 안콘 샤야 가시폰 꼭 하냐 사야 꼭 시저 사야 오퍼로 아니 돌 사이 동만이 사부 시간 꼭 샤하면 너고 누구이 노동란 라이프 앞으로 이제 너로 그냥 아는 망세 하면 사오 안 망세 알아 꼭 시들 사오 내내 50k 바이 phalnai 안티로 내내 사오 아자고 아니 돌세 시간 사이 동만이 에버리세 안고 ओवर कॉन्फिडेंट नंगने आं शाई जखा 5k करके दूंगा 1 आवर नहीं 50,000 चाहिए भाई aboni ulose bo over confident engai bo sajakte ingai thangka nei ke a bini dol je bono 50k by phalnai hinai sanai bo norok video bo nokhna abo asa chakmaya je bini dol ke bini mung tam norok sawi daman sawi man yang ke iko bini mung kisa norok khnawi nai di Rignai kan mani ni chamathwi boba Rigin chamathwi Rignai chamathwi kana Samti kanai shano bolaye Bofile na shigui himui thante Rignai kan mani ni chamathwi boba Bisa soti ma bota khantai ba Oh rignai kan mani ni chamathwi boba Bisa soti ma bota khantai ba Asumai to kenung sebau pita Janggai malia oh ani khawa ba Janggai malia oh ani
Tabukle norok sawi man kana bini mung tamo bini mung kha Chamathwi Deborma bini kami jirania bo achai kha 2003 no ga bo busuk okra norok no wansuk naisidi bo tabuk class 12 pori tongo bini school kha modern high secondary school Agartala o ga bo present address bo jaga tong kangke Khejur Bagano Agartala ni je bo coaching hostel kana o tong Jinjar hotel ni opposite ga bini details te bini record hamyarok to tebo ani thaneo sok baijak tongo hingke haipono ang aborok no tei asuk sana bo thanglia tei sana bo muchungya ang asuk no sana muchungo Chamathwi Deborma bo nakar sana ni nangkha bo nakar sana ni engthun ang simi samani kok ngya bo kwbangma borok no comments ro bo khlai salayo Chamathwi Deborma bo nakar sana ni nango hnei oro asa chakma simi manjagui tongkha je bini simi chaya phunukjagui tongkha amaya Chamathwi Deborma bri chikha biang hakorok kamawi tongkha kebo silia bonobo o hakor ni tiklai tubuna nangnai akon phaidi ati hakor bisingni makhumai rokni kokno bat khlaiye tabuk ani YouTube journey ni short story no norok no sawai khnarnai ge bayap song haino norok no pipeline hambai maru tei waisa ani video naimani tei subscribe khlaimani bagai joto no ani se okra cherai ani sak saman baidara joto no ang ani bekhani hamjakma yafaru tamnungke ang 1 supan manja dini ani channel asake norok ni hamjakma manei 100k enggai thanggan hne ang puila bahai YouTube o phaikya hanke ani mobile yago kri furuni simino ang YouTube khlainani ani bakhawo je muchungmani phaikya bahai ke ka furo ang ani babuni phone bai khlai Kokborok ni KSF short film Kokborok amazing fact Kokborok technical and entertainment channel te langma bai kataljak o channel rongna ang afro nayo ke borok ni channel te videos rongno naino angbo channel khlainani bakhaw muchungmani phaikya haipon ajorao ani yago smartphone krini bagai ang kuno khlaimanya ke abuni ulo ang class 12 final exam ribaye kaisa mobile pai rijaka ke a mobile mankheno ang puila short film khainani hini wansoka puila wa ang oma high story rok sanani ya je ang puila wa short film khainani siani bakhaw muchungmani haipona ang bakhaw muchungphano acting khlainani belaikeno lachiu aboni bagai ang ani talent rutugui mankha story sanani tamni ke ang school college joto jagano dol rokno phana ang story sanani loi tongo kaisani tei ang story rok subo suyo ke lockdown ni jorao college kriba ang 16 June 2020 salmario ani o YouTube channel no ang khuloka haipona jorao asak ang rungya ba bahai ke video rok khlai bahai ke edit khlai video ani kabangma no copyright claim kabangma phaithangka edit rok bang asak rungya ke aboni ulo ang copyright claim kabangma phaimani baga ang kirui thangka copyright strike da phayanga bo saimanja ke 65 hai video rok na ang direct no delete khlai ribaikha ke aboni ulo ang dara sibang korbai malaikha bong ka afro Kokborok Hindi Tech and Entertainment channel ni owner ke bo ano sawo copyright claim klaimani kunung ya haipano next time mo nung no copyright music rok no use khlai di nei ke ati kheno teruk ang YouTube ni rules rok no srungai video rok khlaika ke abo haike no furman ni yagulo 1k subscribers ngai thangka ke afro ang belai kheno khushi kha afro ang 1k ngai hini pan 1 sugai manja ke abo ni ulo salcha 23 November 2020 ni salo takhuk Biswajit Deborma je wansarok bai bujakmani buibu tharjakmani o video no ang kisa snambirikha kok sawai afro ke salchani salose 8k subscribers ngai thangka afro tebo ang 1 sugai manliya ke atai kheno teruk bkhaba sawai ang buji khaje bororok ani kok samani te ani videos rok no chajago ke ang kaham ke video ma khlainai nei ke jora wotang bijingo haipono sak soye video rok na ang tini sak jora khlai phaikya ke 10 tarik May 2024 ni saloke ani o channel 100k subscribers complete ingkha aboni bagai ang tebo khushi ingkha norok no belaikon hambai marwo ke abona ani short story je o channel no tei ke tabuk ang jefro silver play button rok mannai apro ang kaisa 100k special Q&A video tubonai ni wan sugitong apro norok je sungmani answer ang rinai ni tongo kaisa pona ang chala kok sayawoi kubui kok sawin norok no answer rinai ni ang wan sugitong ke norok je suk ani bagai kutub question pano khlai pano ang try khlaine je aboni answer nani ke tini ni bagai asuk no norok ani second channel no subscribe khlaina di te ano Instagram follow khlaina no muchung ka follow khlai di bebak no description no link rijak tong ke tabuk phano norok je asa jakma nakar sanmani video nugya khongkang ke nai di iko First of all, sorry jo kana no ani mo ashu chakma ang kaisa ani viral man tine tini kaisa video mas nam ka ani kabang no ani troll khaisa tonga live payment tine ang live pay pro
anu buya sike hamya hame ke comment khai tongmani haipano angkun saya ani no biwa ani masu tol tongmani no no man khana no angan ke go wang bakse no ajubine aro kok shai tongnai mani jun amom kan ke ginger hotuni tolawo jung to shari go azaga kisa beraina hani thangmani bo bai kanai angan ke offer ang live fight tongmani ke bono ani phone nai ne bonuk jangna hani chao ke live fight tongpru ani ora sike bui hamya hamya ke comment khai tongo haipan angkun saya kaishapun ko khanya saya ko shitra saya afro ani dol sai tongmani sabu sigang kok sha hamya norgo nugui no tongani live afro ge norge anumang se hamya sao ang mang se aro kok shitra shitra sao nei nei 50k by phalnai amti ro nei nei sao azago ani dol se sigang sai tongmani erpore se angbo overconfident ngine ang shai zakha ani bo ang life payment ne ani kabama mistake angkhana ang fat zakha am tikhine ko khaimya ke sari zakmani angke somoy somoyo ani bo kisa mentality rok thide yang thango ang tang rok sari zak ang nije control khaimi yang thango asike hamya ke comment khayo ang as life fayo onik ber life agya haipana ang kuno shaya satung nei nei no ang tongai dong shiring shiring ke andi no le asike hamya lashme se zakha ano ang life ai pura asike ano comment tolao comments hamya ke ri rong mani pura ama ang kisapun ang control khaimalia ab borong na ang masaga ani dolno to asik shini mama yana no ro abage bin bage ga asik ko khamya shane kiri ang offer life hai mani ani no chali ana amuna ano nakhashiri no forgive sana ngam sino te ano asik to lokta khaidi life joto no mistake khayo joto no ekbar mistake khayo দুইবার ফার মিস্টেক খাইমান কানা হাইপানো অমনি তেনে আনো ফরগিভ খাইদি আনো অমো সাও আন ভিডিও নো কিসা ট্রল খাইনে নি অমো কিসা স্টপ খাইদি